Langpher constituency, Volongkom Aji Chomna Sarpo Langteng, Thepi mate irrigation adolong keding Langpher constituency, APHLC committee atum an chingrumpet pen mei padopon. Sonsi kedamtang MLA election mate Assam Legislative Assembly election jutdet pen puthot Langpher constituency APHLC asong atum chetongsi mei padopon. Labangso amei along kevangji alang MAC election ahut kosonsi kepangtang ponthuji ma, sonsi chingki chethan ponthulo. Lapen hadak Langpher constituency APHLC keklem arat abangphu abangphi atum sitame kevangjilang MAC election ahut ke Komol Enghi aphansi Langpher arat atum ke kevangji MAC election ahut ke kachetoidunji aphansi chesik ponlo. Volongkom Aji pen Sardong Ronghang report, News 18 Diphu. Alam abang ke lapulo, mane ho election campaign ahut pen ta nelitum kecho kejun ahanti avepin lang, lasi pini abang ke ladak ke nelitum ke kecho kejun arong bohong pensi ladak ke pini ke kecho kejun arong lo pen non kevangji MAC aphan sitame nelitum ke non pen chesik ponlo, lasi hala candidate aphan sitame nelitum ke la Komol Sing Enghi aphansi nelitum ke la candidate aphan kajong ponlo pini pen ke. Pherangke abitung atum aphan kevang apot akero pilo. Lasi pini nelitum kopi apotsi ladak kachingrum nangkok ma. Election ta non hetsi kejut lang. Lapen la election a-result ta prapjin pen klangdappo. Bonsitame nelitum la election a-result mate angthek klangkle aphrang nelitum dak kachingrum atheke lahenlo. Nelitum la Assam Assembly mate MLA election 2026 kilik ahut nelitum dak Langpher constituency, 11 nong Langpher constituency committee lo. Ladak 11 nong Langpher constituency committee lake nelitum huge constituency pu me, one of the huge lo. Lasi ladak nelitum 40 plus voters do ta. Lasi laso angbong pen sitame nelitum isivet LAC along le kapuridun kedo kalidet. Ladak nelitum Diphu LAC along ta kapuridun do, lapen Howraghat LAC along ta, lapen ana PS ke kapuridun do. Chethakdak jo lapuson. Bonsitame nelitum ladak hini LAC purilok pusitame nelitum keklem kedam abang nelitum thangnat kasiksak ta ave. Nelitum dak CC committee atum kadokave atum pen nelitum campaign committee sengsi, election campaign committee sengsi, nelitum lapu Diphu LA anat ta nelitum keklem chepaduklo, lapen kepu Howraghat ta nelitum klem chepaduk rapet. Nelitum chethekthe, nelitum pu ta klemdet, pu ta klemdet. Lasi nelitum keklem kedam ahut kasiksak ke dolo. Keklem kedam ahut keduk kelak kadokave nelitum CC committee, PS committee lapen women wing atum kechepaduk nelitum chetheklonglo, chejinso meme asonlo, kecho kejun, kedo kethak, ahok kave lasonlo. Lasi nelitum chepaduk sitame nelitum ning kethe abang dolo, je nelitum kechepaduk lake nelitum la khei lapen longri apharman aphansi nelitum chepadukdunlo, khei lapen longri kesung pen jokji aphansi nelitum chepadukdunlo, la APHLC labangso a-party mate labangso J I Kathar sir kejapon kemesen pen ajok nelitum kadokave sitame la-an keklem sitame nelitum lak onglo pu nelitum anuttin abangphutin ta nelitum chepupe. Athema keja abang mesen pulo tangte keklemdun aphidun atum ta lakle. Lapen ning oi, amatsi nelitum kadokave ta ning aronglo. Lasi pini abang ke nelitum la a-PS left wing anat pen Barilong PS le he. Nangli PR pulo. Barilong left wing a-PS along president ito. Si non kedamtang nelitum along la election kedamtang dam-et le he voiphit sita non kevangthuji lang a-election along ta non asong thaksi nelitum un an kebor-iji aphansi non election jut-et pusitame pini arni nelitum ladak a-PS tin, a-president secretary pen chenglok women wing ta ho kadokave la klem bangphu bangphi an ke nelitum pini chephalapsi ladak pini nelitum non kevangthuji a-election aputhak ta nelitum chingvai ponthuji, lasi la-an sose si nelitum chepangtang ponthusi laso akachesong abang nelitum chesong ponji pusi nelitum matha, lasi ako non ethe alam dolang non ako election nangle thupo, laso election along kachepatedunji aphan bangphu kilik lapu ta doji sitame do pusita nelitum along non amat ke la nelitum ke kaprek kaprek non kachepaduk kachepaduktang atum abarim kachepaduktang atum aphansi nelitum abangke laso non kevangthujilang election along ta mane pachepate dunji aphan nelitum kachingvai dolo. Lasi laso along abangke nelitum abangke alangli Komol Enghi sir aphansi nelitum non ma ke nelitum la kadokave ta chedon sarlo. Kalima kalang? Kalang, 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 kalang. Lasi laso sir aphansi nelitum abangke ladak abangke pathurdunpo pusi nelitum abangke ning hanglo. Lapen ansose nelitum আমাৰ APHLC Langpher CC committee 1919 চনৰ পৰা ভৰি দিয়া আমাৰ লাংফেৰ CCৰ আগত ছেক্ৰেটাৰী আছিলে, এতিয়া হৈ আমাৰ প্ৰেচিডেণ্ট হ'ল মাননীয় আমাৰ কমল ইংহি ডাঙৰীয়া। আগন্তুক নিৰ্বাচনত তথা আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত যিটো নিৰ্বাচন হ'ব আগন্তুক, সেইটো আগন্তুক নিৰ্বাচনৰ সময়ত আমাৰ লাংফেৰ কনষ্টিটুৱেঞ্চিত পুৰণা তথা আমাৰ 1919 চনৰ পৰা ভৰি দিয়া আমাৰ 2019 চনৰ পৰা ভৰি দিয়া আমাৰ মাননীয় কমল ইংহি ডাঙৰীয়াই আমাক যি আৱেশ কৰি থৈ গৈছে, যি আমাৰ সহায় সহযোগিতা তেওঁ আগবাঢ়ি আহিলে, গতিকে এখেতক অহা তথা আগন্তুক নিৰ্বাচনত এখেতকে আমি প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা হিচাপে আমি এখেতক আমি নিৰ্বাচন কৰিছোঁ। ইয়াত বেলেগ তথা নতুন যিটো আহিব ধৰা এখেতসকলক আমি বাধা বিঘিনি হিচাপে আমি প্ৰতিবাদ কৰিম। গতিকে আমি বেছি দীঘলীয়া নকওঁ, কাৰ্বি ভাষাৰে ওপৰৰ বক্তাসকলে ক'লে, এতিয়া মই কিছু অসমীয়াত দুই এটা এষাৰ কথা ক'ম বুলি সেইটো ওলাই আহিছোঁ। গতিকে আমি লাংফেৰ CCৰ কমিটিত যি দুখ কষ্টৰে আজি এই পাৰ হোৱা হৈ যোৱা আমাৰ নিৰ্বাচনত আমি সুখ শান্তিৰে আমি পৰিচালনা কৰা হৈছিল। গতিকে এইবাৰ আগন্তুক নিৰ্বাচনত সময়ত যাৰ যোনে নতুন অহা ব্যক্তিক আমি এখেতক বাধা হিচাপে আমি প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা বাধা বিঘিনি হিচাপে আমি প্ৰতিবাদ কৰিম। গতিকে যি নতুন অহা এখেতক আমি চান্স তথা আমাৰ সময় নিদিব, সময় দিবলৈ আমি নিবিচাৰোঁ। গতিকে আমি যি পুৰণা হিচাপে আমি মাননীয় আমাৰ APHLC দলৰ সভাপতি মাননীয় কমল ইংহি ডাঙৰীয়াকে আগন্তুক নিৰ্বাচন তথা আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ নিৰ্বাচনত এখেতক আমি প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা হিচাপে আমি এখেতকহে আমি ৰাইজে এখেতক সমৰ্থন কৰি হিচাপে ৰাখিম। ইমানতে কৈ সামৰণি মাৰিছোঁ।